Aya, kumbuka, ino ni Uvoro Mtaani. Uvoro Mtaani, kanaanzanga hivyo, twambagia uguo. Uvoro Mtaani, tunatia madoido tu kidogo, Uvoro Mtaani. Uvoro Mtaani. Right, igetwo Uvoro Mtaani. Ni ukambita Njamba Mbithi, njamba ya uvoro. Muthenya wa umuthi thiini wa Uvoro Mtaani tucerete mwena wa Kianjokoma, tumita K City, engi makamita Kianthimbu. Na Kianjokoma ikoragwo thiini wa Gaturi North, Kianjokoma, na thiini wa Runyenjes constituency, kana gicigo mbunge kia Runyenje, na i thiini wa Embu East. No wakururia ni kundu ngitiri ya KTDA Mungania Tea Factory, na ni ikoragwo ikuite thiini wa tauni ino ya Kianjokoma, na bado ni ngitiri ya Kianjokoma Sub County Hospital, Kianjokoma Sub County Hospital. Uguo ni kuonania twi thiini wa Kianjokoma town, tukorwo tugicangacanga Kianjokoma, tukorwo tukimenya kana anake etu, eritu etu mawira ari na kuu uri uguo thiini wa street iria marakorwo makirimutha na njira iriku. Na ririkana tu, show ino ikoretwo igisponsor ni andu metagwa Dunamis Ruaka Group of Companies, aria maravecana nyumba cia gukombora cia gutura na mbei ya nthi, na magatigirira ati ugitiri kana utheru ni kindu kia bata. No avo kwina mundu ukoragwo agicindira credit courtesy of Dunamis Ruaka Group of Companies. Kaboom! Ni tu acio, Uvoro Mtaani, Tongue Twister na Chemsha Ubongo. Na niko na wafanyibiashara huku Kianjokoma, na bonus ni irarirwo mami? Niguo, niguo. Ikuo? Ikuo kabisa. Vuruti ya mbeca ni nyingi guku? Kabisa, kabisa. Kwaga bonus ya nengira se, engi makoragwo makiurira muno na guku uguo ikeno ri, niguo kana? Niguo, niguo, niguo. Na kwina kwaga eritu marauma nginya na kuu uguo mena ya tauni kirimani magauka na guku uguo gucaria boco wa o muthenya. Mengithite muno guku. Niguo ni mugwika maandamano, mumenukie mutiecirie uguo. Bado, bado, twi harakati iria icio. Wana wa ngatuko maracaria mutu mami? Ni mutu maracaria. No ngi mugwatana, mangitonyera gwaku ni mukuvitania. Muno, muno, muno. Right, ngetwo Njamba Mbithi twi thiini wa Tongue Twister kana kani kora kona kora kora. Hey, y'all, come look at this. Nako kora kana kani kona kana kani kora kora. Right. Hiyo ni warm up, wewe naigua no viti sana kana kani kora kona kora kora na kukora kana kana kani kora kora. Kana kani kora kona kora kora na kokora kana kokon kana kona kani. Pole pole tu, pole pole tu, pole. Ndukarume rurimi. Kana kani kora kona kora kora, twende. Kana kani kora kona kora kora. Nako kora kona kana kani kora kora. Tenga tengeria riu kidogo tuigue. Kana kani kora kona kora kora nako kora kona kana kani kora kora. Ye, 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 watu wa Kianjokoma wamechangamka mbaya. Kaskazini kwa magharibi ama kusini? Magharibi. Te llamo pa que vaya a recoger la paellera. Yo, yo, kaskazini kwa magharibi ama kusini? Kusini. Yo, mwiroreri, kaskazini kwa magharibi ama iko kusini? Bendera ya Kenya ina marangi megana? Mana. Rangi ya green ukoragwo ukirungamira ndui? Rangi ya? Rangi ya green. Green. No, no, no. Wait, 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 wait. Ukoragwo ukirungamirira ndui? Urimi. Bururi. I am the one, the way you Kota icua mbira tu ni bururi kana ni urimi? Urimi. Haya, ndituite cira mwiroreri. Kibungo kia mwisho kia Nation Anthem. Kiambu Challenge, Uvoro Mtaani. Ni ni ucio. Na tuna mam, twi thiini wa Kianjokoma, Kianthimbu, K City. Tuthome Kiembu gietu, tumenye kana twatavirwe ni nthiomi. Mam, uvoro? Kwega muno. Tugwitaga atia? Mbitagwa Rosaline Gatathi kana wa Murugi Be Smart Boutique. Boutique, eh? Yeah. Kianjokoma yetirwo Kianjokoma niki? Niciragia Kianjokoma yetirwo Kianjokoma nondu guku kwari na, kwakora kwina mbara ya njokoma. You know what? All right. Andu maroga na njokoma na nthimbu. Gikiretwo kia nthimbu kia njokoma. Yeah. Na kwina nthimo yugaga ya Kiembu ikauga ati njukuma mbega yumaga ikuriro ri. No turithie yakoragwo ikiuga atia? Njukuma mbega yumaga ikuriro ri ni kumaanisha kindu kionthe kiega kiumaga varia kiambiriria ri. Koguo uria ukureta kindu kiega no gwikorwa, yani uria, akorwo ni ta mwana, uria ukumurera wega, niguo agakorwo i kindu kiega na kuu mwico ri. Ikuriro ri ni ndu aca? Ikuriro ri, ni varia kiumo kiakio. A few moments later. Ni ta uria wigucaga nduma ni ikuragwa. Koguo varia kiumo giakio, kindu kiu kiega, kiumaga varia kiumori giakio. Koguo mwana gwe munini, uria uramurera niguo agukura, umurera biu ndivyo akura biu. Uria ukurera mwana niguo agukura, na niguo mitugo iria ukumwonia ni akuthii nayo na mbere. Mau metu na igucaga makiuga mburi nguru nditivagira mana. Nukorwo wina kaundu ungi twarithie uvoro wigie nthimo iyo? Iyo ni kumaanisha, ni ta uria ungiuga muthuri, mundu mukuru, kiugo kiria aragia gitiumaga mana, ni gikoragwa kina maana fulani, no andu ni mocaga undu raithi, no mwisho ri macokaga kurealize kwina undu augaga tene. Venga, a las 2 de la tarde. Koguo riu irika riri rikuo kana ria mumo, nthimo iria mabati kumioca na njira iriku? Andu aria mabati gwoca nthimo iria marerwa matigane na maundu ma macuku mareka, especially andu aria maratumira drugs, makanyua njovi, makerwa matigane na ndeto icio, mathie marute wira, mona ta ko maravenua. No kavinda karia magakura mambirie kugia na challenges cia muturire, nimo monaga ati ni meragwa undu wina maana. Yes, nibo ugacokaga kuga, we, na ni ma mburi nguru nditivagira mana. Wikaga atia mamu guku Kianjokoma? Nie guku mendagia nguo. Ni mburaga biashara ya kwendia nguo, mendagia nguo cia atumia, cia ciana, cia arume, na nginya nguo cia cukuru. Na riu kwina bonus. Vuruti ya mbeca ivana atia? Okay, vuruti ya mbeca ndironeka i njuku muno tondu twi mithenya, twi kiumia kia mbere kuma bonus yagwatwa, no ni kuroneka at least kwina kavuruti kanini. Yeah. Koguo riu tugiuka mambura ma thiguku ma Christmas, mbeca ni ikoragwa ci nyingi? Niguo kuroneka, kuroneka riu mbia ni mbega kuma bonus yauma na 60, andu ni maroneka riu ni maratigarirwe kanyamu ga gutumira. Ndumere varia uri niketha mundu gwikorwa ni urakwiroriria akereta vaguo vaku. Okay, nie mbitagwa wa Murugi Be Smart, Kianjokoma Boutique, ni opposite thibitari, na karibu na vandu vetagwa KCC, varia iria riguragirwa. Ukinakethia iria thatu. Okay, ningukethia mwiritu wakwa etagwa Hilda Murugi, e kuria mwena wa Utawala, Nairobi, na ngethie muthuri wakwa e guku Kianjokoma, na ngethie arata akwa onthe aria turutithanagia nao wira wa biashara guku Kianjokoma. Muthuri waku no mwira atia? Nimwire athie na mbere na kuruta wira, na nigetha tuvote gutungata muturire uyu twi naguo. Thank you so much. Kiambu Challenge. Ucio etagwa Eva Be Smart guku Kianjokoma. Yes, na turaugire bonus ndikathire uguo ta vitukite na kaguo ka Yuandia. Wanake ni ketha Christmas ni yukite, agakonaga ni mwige wega ni musee wake. Karisi augire atiriri, mutumia nwenda, ni maua nwenda kumenyererwa. Ni ukamugagira kamukinyi na kakuo kega, agekara ta atumia aria angi akithii gikundi-ri, ena kaguo ka vuririnda. Kwani iko nini? Ni njokerete kavinda gatai varasa. Kiambu Challenge, njukuma mbega yumaga ikuriro ri. Yes, na mburi nguru nditivagira mana. Na ni guku guo Kianjokoma thokore, ni ngorire ngingira Kianjokoma thokore. Na mwanake umwe ava uguo urendia indo cia thoko, marenge, kila kindu, mababa, nyanya, macungwa, mananachi, itunguru. Witagwa atia, brother? Witagwa Karis. Watugithie sana mbere na wira. Karis, urutaga wira uyu? Nie ndutaga wira uyu wa Sirius na Green Grocery ndukanitie. Ni ava supermarket ino yakwa. Yes. Ni wega muno ni undu wa gucererwa ni TV ya Uvoro. Ii. Na mwi karibu. Ii. Mumburie ciuria iria mungenda kumburia, ni mucokerie wa riu. We wi murerwa ni ucuwe kana ureretwo ni mathi? Ai, nie nderetwo ni mathi. No ni wici Kiembu? Ndingirigwa ni Kiembu vanini. Mburi nguru nditivagira mana. Ndingitiva mana. Kiugo kiu gikwa kimini atia kana gikwa gigitwira atia? Wa, nitakuga atiri, ungigua vena undu, vena undu mugeni ni vaite kwarua. Ii. Yeah. Na ciugo cia muthuri ciumaga ndui? Itiumaga kanyua mana. Njukuma mbega yumite kuriro ri? Njukuma mbega yumaga kuriro ri? Uguo ni kuga atia? Uguo ni kuga mundu mukurangu ndangitura kaundu angira athuri. Yeah. Mundu mukurangu ndangitura kaundu angika atia? Angira kirindi. Aca. Etagwa, tugwiretwo atia? Witagwa Karis. Na thoko ino ni kuri, ikoragwo i thoko imwe ya iria nene thiini wa Embu County. Ni uramera uguo? Ino ni thoko imwe ya iria nene Embu. Thiini wa Embu County, ino ni thoko ni takwa i thiini wa, i ya kairi. Ii. Kuma kuria county ya Embu, ni ta ya kairi kuneneva. Ii. Yep. Nice. Tumenye Kiembu. Kiembu challenge. Tutigatagwo ni ruthiomi ruru no ciugo cia Sheng. JM, ni njokete kavinda gatai baraca. Njukuma mbega yumaga ikuriro ri? Na mburi nguru nditivagira manai. Icio ni ciugo cia Mwembu. Na kiugo kia Mwembu gitiumaga mana. Ii, na uge muge ndugukagwa. Tuthii na mbere na kumenya Kiembu gietu. Tutigatagwo ni nthiomi iria ciri kuo cia Sheng. Na ni na muciari atwereithie nthimo icio ciakoragwo ikiuga atia na ciatutaraga atia. Na ngwira tabarira ndikathire utathomete undu. Ii, tondu mwana mugi ni mutare. Mwana mugi ndai mithere ya ndeto. Mwana mugi ndai mithere ya ndeto. Ya ndeto. Muciari. Ii. Njukuma mbega yumaga ikuriro ri? Tugitara irika riri kuria mumo, uguo ni kuuga atia? Ni kuuga atiriri, mundu erwa undu akegucaga, niguo akorwe ai kindu kiega. Tondu wana njokoma icio ciagendaga tene, na kuria kuthii kurua, icio njokoma yagendaga mbara ri, yakoragwa i mbariririe wega. Ii. Uguo mwana ucio, vindi arerwa ciugo abati kuthikiriria na niguo akegua, niguo agakorwo ai mundu mugi. Ukururi wake. Ukururi wake, thank you. Na mburi nguru nditivagira mana. Ni uma ndingitiva mana. Ukona mburi igitiva vai na undu. Ii. Ii, tondu vai na ndogo, vai na mwaki. Ii, vai na ndogo, vai na mwaki. Haya, ii. Riu kuga mburi nguru nditivagira mana ni kuga atia, ni iratutara atia? Mburi iyo no ikorwe ina kathina. Ukaigua igitiva na mbere ndirativaga, ina kathina. Ii. Iini. Na ibati kurorua. Imenywe ingivewa ndawa atia kana ingitethua atia. Ii. Iini. Right, ndituite cira. Nwegu uria atwira. Nwanne Rimuntha ni thoko ria Kianjokoma. Tuthii na mbere na kumenya Kiembu. Iwe wi mucii ri, mburi nguru nditivagira mana. Ni kuuga atia? Ndunumire message umbire. Na njukuma mbega yumaga ikuriro ri, ni mbi giukaga akirire yaku wegua nthimo cia muthemba ucio? Nduma ndandurire vu na utauku, umbire iramini atia. Ni njokerete kavinda gatai baraca.